Goodemorjes un frooet nieet Joa. Ekj hab mie hia jrod een Koffe jeholt un ekj well die uk een Koffe jäwen. Ekj well fa Koa utjäwen von 500 Peso jieda hia von Macaron and Bakery. Soo kjikj dit Dope Video gaunz bat to latst, dan woa ekj die sajen, woo du daut kaust jewennen. Jie sent daut Solt opp de Ieed. Wan oba daut Solt dän Jeschmack veliest, wäa kaun daut dan wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utschedden un von de Menschen vekjlunjen loten. Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp dän Boajch licht. Kjeen Mensch stakjt eene Laump aun un bestalt dee unja een Ama. Dee woat doch en een Laumphoola jestalt, daut doa fa aulem em Hus Licht es. Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Solt un Licht, daut es onse Vision fa 2022 hia bie Läwenswota Kjoakj. Nu, de Varsch, waut wie en Matäus hauden jeläst, sajcht Jesus, Jesus roopt ons aus Christen, toom daut Solt un Licht sennen fa de Welt. Nu, waut meent daut, daut Solt von de Welt to sennen? Solt, daut jeft Dinja een gooden Jeschmack. Wan Menschen ons bejäajnen doonen, wie wellen han, daut dee sellen een gooden Jeschmack han von Christen, von de Kjoakj un besonda von Jesus. Soo, wie sent jeroopt, toom een gooden Jeschmack sennen hia en dise Welt. Un Solt woat uk jebrukt, toom Dinja fein hoolen, toom Dinja goot hoolen. Soo, wie sent uk jeroopt, toom Dinja goot hoolen hia en dise Welt. Un wan Menschen ons bejäajnen doonen, daut dee Jesus bejäajnen doonen. Un wie sent uk jeroopt, toom daut Licht sennen von de Welt. Nu, waut deit daut Licht? Daut Licht moakt, daut wie kjennen seenen. Wan daut diesta es, dan kjenn wie nich seenen, wua wie hangonen doonen. Oba wan daut Licht es, dan es daut kloa, wua wie sellen hangonen. Un soo, wie sellen daut Licht sennen von Jesus hia en dise Welt. Daut wan Menschen ons bejäajnen doonen, daut dee dän Wajch no de Eewichkjeit em Himmel seenen doonen. Un soo, wie aus Christen, wie sent jeroopt, toom daut Solt un Licht sennen. Nu, wan du nich een Christ best, dis Roop es nich fa die. Wäajen dit haft een Deel met de Woakjen to doonen, waut wie doonen. Woakjen doonen ons nich raden. Oba Jesus roopt ons, toom goode Woakjen doonen hia en dise Welt. Un soo, wan wie Solt un Licht sennen, dan doo wie goode Woakjen fa onse Nobasch. Nu, waut sent soone praktische Wäaj, woo wie kjennen daut Solt un Licht sennen? Een bät wieda en Matäus see wie, daut Jesus vetalt, waut jie to dän Näakjsten doonen, waut jie to jun Noba doonen, daut doo jie to mie. Wan jie eenen Kranken besieekjen doonen, dan doo jie mie besieekjen. Wan jie de Oame Jelt jäwen doonen, dan jäw jie mie Jelt. Wan jie eenen kjleeden doonen, waut nich Kjleeda haft, dan doo jie mie kjleeden. Un soo jeit Jesus de Wajch un hee sajcht, waut jie to dän Näakjsten doonen, daut doo jie to mie. Soo, daut sent soone praktische Wäaj, woo wie kjennen Solt un Licht sennen. Opp Enjlisch wudd wie sajen acts of kindness. Wie gonen rut un wie doonen Woakjen un wie doonen goode Dinja fa onse Nobasch. Un de Heilje Jeist woat ons jiedatmol doatoo roopen. Veleicht es daut, du best bie eene Gas Station, du seist eena ver die un du sajchst: "Hey, ekj well vondoag fa dän siene Gas betolen." Ooda veleicht best bie een Restaurant un sajchst: "Hey, ekj well fa jan Desch Moltiet vondoag betolen." Ooda ekj well een bät extra Jelt jäwen fa de Persoon, waut ons bedeent haft, wan dee deed soone goode Oabeit. Ooda veleicht sitst du eenswäm opp de Gauss un daut sitt kolt un du holst die eene Dakj un du jefst de Persoon eene Dakj. Ooda du foascht rom un du weetst, daut eenswäa krank es un du deist am besieekjen. Dit sent aules Wäaj, woo wie sent jeroopt, toom Solt un Licht sennen. Soo, ekj well bloos en jieda een von junt Moot toospräakjen, siet daut Solt un daut Licht. Een von de Wäaj, woo ekj daut well doonen, es, ekj hab mie hia vea Koaden jekoft. Jieda Koat es 500 Peso wieet hia bie Macaron and Bakery. Un soo, woo du kaust Poat aunnämen aun een von dise Koaden jewennen, es, wie wellen hieren von die, woo du plonst een Säajen to sennen to de Menschen rom die, woo du plonst daut Solt un Licht to sennen äwa dise näakjste Wäakj. Soo, wan du disen Video aun WhatsApp kjikjen deist, schriew ons wellich aun WhatsApp un saj ons, woo du plonst een Säajen to sennen to dien Noba. Wan du disen Video kjikjen deist aun Facebook, YouTube ooda Instagram, schriew ons unja dän Video, woo du plonst een Säajen to sennen. Un dan disen komenden Mondach woa wie vea von junt wälen, toom dise 500 Peso Koaden jewennen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, saj ons, woo du plonst een Säajen to sennen, un wie wellen aule toop daut Solt un Licht sennen en 2022.